olen Sabine. Ma olen Sandra. Ja me oleme Albaanias. Meie otsustasime, et tahaks reisida ei tea kuhu. Why not Albaania? Ja meie kavatseme roadtripida mööda Albaania rannikut lõunasse. Me alustame Turresest, Turres möödame ühe päeva. Siis me sõidame edasi sealt Vloresesse, kus me oleme lausa 3 ööd. Ja siis me sõidame mööda Panoramic teed pidi Sarandesse, kus me oleme lausa 2 ööd. Vau, nii palju. Sarandest hakkame juba sõitma tagasi pealinna poole. Me lähme külastama sellist kohta nagu Cirecaster. Siis me peatume Piratis ja siis me põrutame tagasi Tiranasse, kus me paneme Tirana huugama. Räigalt. Aga me loodame, et sulle meeldib. Ja et endal elu ikkagist raskemaks teha või tegelikult pigem ikka põnevamaks, siis meil on olemas 8 erinevat taski, mida me peaksime selle reisi jooksul ära tegema. Ja kuulake nüüd hoolikalt. Esimene task, proovida kohalikku alkohoolset jooki. Teiseks siis õppida ära, kuidas öelda terviseks albaania keeles. 3. on mängida kohalikuga kivipaberkäärid. Vot see saab olema küll põnev. 4. proovida kohalikku toitu, mis on ikka kõige olulisem. Siis osta sõbrale, näiteks nagu tema, 5-eurine üllatus. 6. on õppida ära albaania keeles mõni muu sõna. Me tahame olla nagu kohalikud, tahame rääkida nagu kohalikud, nii et tahaks teada ka mõnda muud peale kõige tähtsama sõna terviseks. Tantsida või õppida albaania rahvatantsu. No idea, kuidas see välja näeb ja kas keegi üldse seda õpetab, aga ChatGPT arvas, et this is a fun thing to do. Ja viimane, tee pilti 5 erineva loomaga. Ja loodetavasti meil ei lähe need ülesanded meelest ära. Ja me teeme need ära. Okidoki, see you! Good morning from... Where are we? Good morning from Turres, Albania. Selline on siis meie humble accommodation 3 inimesele. Ei tea, kes selle niimoodi bookis, aga nii on. Aga kõige parem osa... Oodake, ma näitan WC-d ka. Miks see nüüd tossab? Ma pesin kuuma veega. Okay. Aga kõige parem osa on need reeglid ja las ma loen need teile ette. Guest house 10 horses. No smoking is the room. No loud noise, music for parties. Enjoy your stay, the most important rule. Et siis teate, et no smoking is the room ja enjoy your stay, the most important rule. Car reveal. Pershëndetje. Oh fuck. No ütle. Pershëndetje. Pershëndetje. Arvan natuke külmetada. Üks naisterahvas tuli mantlis, aga tüdrukud. Nii, aeg on avada minu lemmikäpp. Kohe vaatame siis, kas näete. Siim. See on Eesti mehed või? Kuule, minge ära. Revealin praegu teid Eesti mehi siin. Noh, aga need on need, kes sind like. Peab saipima ka. Kuul, need juba võivad olla või? Jaa, 1 kilomeeter away. Saad oma kuidagi Passati ja Versu ja. Eks me vaatame, kuhu see meid viib. Onu näitab. Sabine Krais, sa pead tegelikult nagu vaatama. Ei, see on ikkagist jah, et liikumisandurid ei tööta sellel autol ja tänavad on täiesti nagu, kõik paneb täiesti suvaliselt. Eile, kui me sõitsime pimedas, siis sa sõidad 90 ala, parem tee pool kiirteel on täiesti auke täis, tahad vasakul sõita, aga vasakul sõidavad inimesed 150 mööda terve aeg vilgutavad tuledega, et mine eest ära, see on nagu No clue, mida tegema peab nüüd muidu. Ma ei tea.
tea no. Pane silmad kinni ikkagist ja. Ei, inimesed on kõik tuututavad. Ja inimesed on kõik talveriietes. Meie tüdrukud suvitamas jällegist. Aga no, praegu on 20 kraadi. Ja neil on paksud joped. Nagu minu meelest on väga soe. Ei, parking on siin ka. Ma nagu soovid, ütleme nii. Kuigi need, kus ma autot käisin rentimas, nad ütlesid ka, et see aasta on kuidagi ülipalju eestlasi tulnud. Oho. Mida te teete siin Ei, no eestlased? täiesti suvaline ristmik jälle. Ei, see on ringtee on see. See ringtee jah, sorry. Ja vaata ise, kuidas lähed. Vaata ise. Ja mitte kedagi kotti, aga vaat mina tahaks nüüd siia minna, sõber. Ja nüüd me oleme tee peal. Ja ongi. Vend just ütles, et ma proovin vähem ropendada. Ma ei saa midagi teha sinna. Ülimõnus, siis leidsime siis. Või seda parkimiskohta, kui me tulime, seda ei eksisteerigi isegi. Me tulime nüüd mingisse suvelisse kohta ja saime vist pahandada härralt, et ei tohi siin parkida. 6 minutit sõitu ja parkimiskoha otsimist, mis pidi olema 6 minutit, läks siis nüüd mingi 40 minutit. Ja me lõpuks läksime mingisse kallimisse parkimismajja. No see ei olnud nagu väga kallis, see oli mingi 2-3 tundi oli 5 eurot. Ja nüüd me lähme siis lõpuks ometi hommikus sööme, kell on 11. Kõik inimesed on ikkagist jah. Ütleme nii, et päikse käes on väga soe, aga siis tuleb tuul, siis läheb ikka jahedaks. Mul nagu varbad nagu veits külmetavad, et ma nagu tahaks tegelikult koerad väljas. Tüdrukutel ei ole gluteeni talumatus, kuidas seda arvate. Ja see kõik läks 2 peale kokku siis 8,50 euro. 1,45 cappuccino. Bon appetit! Oleme jõudnud oma esimese vaatamisväärsuse juurde, milleks on siis amfiteater. Tegu on siis Rooma amfiteatriga Turrese kesklinnas, mis on ehitatud 2. sajand enne Kristust. Nagu näete, väga palju pole säilinud, aga midagigi. See samune amfiteater on 2 korda maavärinate poolt destroyed, hävitatud, lõhutud. Seda üks oli mingi sajandil ja siis oli 10. sajand. Ja see on siis Albaania Balkani kõige suurim amfiteater. Ja see on UNESCO kaitse Albaania lihtsalt kaitse all. Ja mahutavus? Mahutavus 20 000 inimest. Sikk! Just niimoodi. Cassandra ja Sydney ooperimaja. Mammud vette! Kas ma saan mingi aitsi ka siit? Võib-olla natuke. Sitamaja. Me oleme siis Turreses, see on siis teine kõige rahvarohkem linn Albaanias, see on sadamalinn. Turres asutati 7. sajandil enne Kristust. How is this even real? I don't know. I'm driving and I'm scared. Ühesõnaga hetkel on teed olukord okei. Aga kiirteed täiesti lappes, augulised. Ainult vasakul pool reas saab sõita, sest paremal on lähed sinna. Mõtled, et hakkad teisi nagu kiiremini sõitma ei saa lihtsalt, sest et siuksed kui need hüppekad on, et no jah. Kiirteed nagu, aga no 90 võib sõita ainult. Et jah, aga praegu on isegi hästi. Tiranast Turresesse tagasi olid lappes. Aga nüüd me lähme nagu lõunasse, praegu tundub, et siin on natuke paremad olud. Kunagi ei tea, mitmega sõita võib selles. Jaa, see on üllatus. Liiklusmärgid käivad kogu aeg 80, siis järsku 40, siis järsku 60, siis jälle 80. 90 ka vahepeal. Hetkel siis vist kusagil Päraperses mägede vahel ummikus. Kiirteel ummikus. Ja lihtsalt see
ei liigu see, mis siin toimub. Seleta seda. Seletage lahti. Kuidas niimoodi saab nagu? Ja tulge kõik nagu meie ei tahagi. See buss. Täitsa. Mine kohe pärast seda bussi. You prick. Kuidas nagu... Ei. Kuidas on võimalik, et see oli fucking 4-realine ja siis sellest saab järsku 1 rida? Nagu kuidas see võimalik on? Ja mis siin on nüüd korra 500 meetrit on 1 rida, siis läheb jälle 4-realiseks või? Mis selle point nagu on? Ja siis me seisame kuradi tund aega lihtsalt järjekorras või? Minu meelest võiks üks auto veel kõrvalt mööda tulla. Nii palju ruumi. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son, mariachi me acompaña. Ja nii palju ruumi on tee. Oipla. Sa oled Ott Tänak ju? Ott Tänak. Ott Tänak Fiatiga. Don't stop moving. Halloo. Siri, shut the fuck up. Okay. Wow, wow, weewa. Kasia enne ütles siis, et meil on mansion, kus me elame. Tema bookis on ju. Meil on mansion. Ma mingi... Mansion? Maison. Maison Apartments. Mis siin juhtus? Oi, kõik inimesed tulid. Kõik koosolek. See on siis meie teine tuba. Me saime vist parema toa, sest see on overbookitud või vähem. Me saime balkoniga. Okei. Kus siin tuli käib? No ničevo, ütleks. Vennad lihtsalt sõidavad autoga ringi. Ilma Volkswagen. Sorry. Ilma Opel. Vaadake nüüd, mis siin sünnib. Võta nagu. Attack the dogs. Jah, ses suhtes, et võtsime kaasa või no ei teadnud, ise tuligi praegu ja ta viib meid, lead away. Albaani seda GPS vaja muidu. Ei, võtsid kohaliku koera ja siis ta jalutab su igale poole. Tasuta jalutas ka. Ei katsu seda ei tohi. Siin on meil siis 2 õlut. Üks on siuke, teine on siukene ja need on siis Albaania õlled. Noh, peremees, kalme välja. Mõnusad see veiniklaas. Veiniklaasi sees. Norm. Väga nahaga. See on sinu on nagu lahjem. Jah, väga lahjem. No nii, first dinner, look at this, see on mu lemmikasi maailmas, kui lihtsalt laud on toitu äärel, Nii, lamb taste test, ma ei ole muidu suur lambasõber, aga siin riigis ikka peab proovima. Mu jaoks on seda kasuka maitset tunda ikka. Ma olen saanud väga halba lammast Eestis ja see on väga hea.
ja nüüd lammasöö mu lemmik. Lõpetage, mul on hiiglaslik karv. Kus kohas? Lamba peal. Me oleme veel leidnud igas. Ma oleks pidanud kohe lõpetama söömisega tüdrukud on nii näljas. Ärme tee sellest ühest karvast välja. Ja siis lihtsalt ilmus veel. Aga Sandra jätkab. ChatGPT ütles, et palun lõpetage kohe söömine. Kuule, kui ma väike olin, ma mängisin lehma pealuuga, nii et mis saab veel hullem olla. Ma ignoreerin lihtsalt seda kõike. Sa ei ütle midagi? Ei. Sest me oleme nii palju, ma oleks pidanud kohe ütlema tegelikult. Aga see, nagu niimoodi, kui me oleme juba pool toite ära söönud, ütleme, et neil on nagu mingi hea mida iganes nagu. Mina olen soustimi sööma lihtsalt. Sa ütlesid arve, ennad teid meile siukse asja, mis te arvate, et julgeme süüa või? No. Ja, ta söös karva. Mis see on siis? Õunamoos, aga nagu tarretis või? Ei tea, kas see nii rõve lihtsalt. Ma ei tea, ma olen nagu see pressure peale, ma peaks nagu selle ühe palli ära sööma. Mõnus üldse 29 euri. Terve õhtu sööks 2 peale. Me käisime Vestas, kahekesti, me läksime 50 euri nägu. Okei, 40, 3, 50. Ja siin 22, 19. Ei no, sina pead ka nüüd proovima. Ma ei taha ju, ma ei julge. See on soe ka veel muideks peale. Kas ma unustasin mainida? Nagu soe kuradi marmelaad või mingi siin tarret. Ei tea, see on väga veidel asi. Jälle mitmades ära. Ei saa aru. Aga see ei ole nagu halva maitsega. Ma ei tea, minu käest see kontseptsioon on lihtsalt nii. Aga see on väga imelik. See on nagu õunamoos, mis on tarretunud ja siis see on soojaks lastud. Aga see ei ole õunamoos. Jah, marmelaad. Me oleme jõudnud omadega terviseks. Me oleme siis omadega sellises linnas nagu Vlore? Kui on täppi peal, siis vist tähendaks A. Ja me tulime paadireisile, sest meile kohtusime... Vau, sa oodake. You're not ready for this view. Insane! Ja me tulime paadireisile, siis me kohtusime mingite meestega, of course, kodu juures ja nad soovitasid, et kuna on viimane ilus ilm. Ja me sõidame siis 3 erineva kohta selle paadireisiga. Ja we're gonna take you with us, of course. Ja see paadireis maksis siis 25 eurot per face. Nii et jää, põnev. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche. Tere tulemast. Me oleme jõudnud nüüd, mul läks meelest praegu korraks, Zazani saarel. Ja Zazani saar oli vana sõjaväebaas ja siit saarelt leiabki erinevaid sõjaväe mahajäetud objekte, tunneleid. Ja fun fact, või no tegelikult see ei ole nii fun, on see, et perekond Trump ostis selle kogu saare ära ja nad kavatsevad siia ehitada resorti, luxury resorti ja rohkem siia saarele tegelikult varsti enam ei saagi, mitte kunagi. No kui sul on raha, et maksta Ivankale raha, siis jah, for sure. Aga ühesõnaga, ja me oleme siin saarel ja... Oda. Sabi. Jah. Chat. Is this real? Chat. Is this real? Ühesõnaga, me oleme nüüd Haks Ali koopas. Haks Ali oli legendaarne Albaania
piraat ja tema peitis ennast selles koopas. Ja praegu meie paadimees, paadikapten ütles, et siin ei tohi enam ujuda, et most probably ta arvab, et 5-10 aasta jooksul seda koobast üldse ei eksisteerigi enam, sellepärast et iga talv kogu aeg vajub see asja nagu sissepoole. Vabandust. Thank you. Nii et jaa. Alexa, play Eurosummer. Finance bros are out. Ma ei tea, miks pidime minema kusagile enne baari, kus vaadata sunseti, meile öeldi, et tahad süüa ei saa. Kõik ülejäänud lauad said süüa välja meie. Maksime 7 € kokteilist. Okei, kokteil oli hea, aga liiga palju. Aga nüüd? Maksime 20 €, kohe varsti näete, mille eest. No tüdrukud said juba salati ära kõhti nii tühi, aga see siis kõik 20 €, joogid ka. Ma ütlen. Ja salat, mulle tundub maailma parim salat, kus ma söönud olen. Nii soolane. Bon appetit! Kas need lapsed pole nagu nädala söönud? Damage lihtsalt. Ma arvan, isegi mehed ei jaksa seda kõik ära süüa. 24 minutiga lihtsalt 5 erinevat roogas. Täna oli tegus päev ka. Ja. Me sõime lõunaks ainult krõpsu küpsist ja väikseid vorstiviile, nii et nad ei saa meid jutkada. Nagu friikaid tooge juurde, ütlen ise. Ise tahaks feta juustu juurde. Ei, kui te tulete Albaaniasse, tulge siia sööma. Nagu amazing. Nüüd me oleme Vlore vanalinnas, see on nii kontrastne, kuidas see on, et just me parkisime kusagile täiesti, et sõitsime nagu sinna, kus me just parkisime. Mingi täiesti X mööda, nagu X teid pidi, mis on täiesti õudsad, nagu nii siuke ghetto. Ja siis on siin siukene nuku tänav, on ja. Huvitav fakt on see, et me oleme näinud, eile eriti nägime vanemaid naisterahvaid musta riietumas. Ja me olime ka, mis see on, et see on mingi religiooni värk või midagi. Ma küsisin Mr. ChatGPTilt ja tuleb välja, et Balkani maades on siuke komme naistel, et kui nende armsam ära sureb, siis nad hakkavadki austusest riietuma ainult musta. Nii et, vot, jälle targem. Kus siin? Kõik tantsivad. Yeah. See on siis purak. See on spinaatipurak, see on juustupurak ja nagu Cassandra ütles, alati feta, alati kurk, alati tomat, alati rohkelt kastet. Aga me ei arvanud, et see nagu nii suur on. Aga me jagame ja siis toodi välja meile see, sest me tellisime mingi pannkooke ka. Ja õnneks on siin, et menüüd ei ole ja sa ei tea palju maksma pead pärast. See on surpriis. See on surpriis, jah. Seda vaatame järgmises episoodis. Nii. Aga see on meie essatääs. See on meie essatääs. Me saame maha selle, et proovida kohalikku toitu ja do the honors. See oleks nagu mingi koogilaadne asi, aga see ei ole üldse kuiv. See on väga hea. Huvitav, ma ütleks. Ma oleks nagu saanud. See meenutab nagu... See on mingi kooki. See meenutab, mida vana tööstused sõid. Tuuridi käkki või? No need talupojad ja need panid seda mingit toitu, mis tehakse mingiga või jõuluüritustel sai seda. Oligi siis käkk. Veri. Ei. Verikäkk. Verikäkk on teine see. Feta. Eile oli parem feta.
pärast seda reisi me oleme feta eksperdid. Siis me oleme, see on meie 3. kord süüa fetat. see on siis nüüd, mis see oli? Pannkoogid põhimõtteliselt. Ja moosi ja fetaga. Nii. No. Nagu sõrniku maitsega. Aga ju vähem rasvasem. Ja õhulisem. Jah. Et siin ei ole nagu seda kohupiima sisse topitud, vaata, et on nagu ilmselt kohupiimaga miksitud või midagi. Kõik kukkus maha. Ja see feta tapab selle maitse ära. Nii et. Ma rohkem midagi arvata. Mulle meeldib. Nagu ei ole liiga magus, aga samas. Ja ma mõtlen üleüldse sellest, et see on siuke nende traditional thingi. Siukesed teeolud. Ma lausa lasen akna alla, et te näeksite. Mõnus. Tüdrukud tegid saada, kuradi turistid filmivad siin meid teidres. Ei, nagu eriti ongi mingid linna sellest meil nagu tänavalt eemal on täiesti nagu, ongi siuksed teed. Isegi mündis on paremad teed. Ja üldse veis alati nagu juhatab ka siis siukestest kohtadest, et saab kiiremini. Vestvedas on nagu nii erinevalt, on suur linn seal on ja, või noh, suurem linn. Ja siis on täiesti nagu suburban area on siis selline. Chicken, look at all those, is that a chicken? Nad ei ole lihtsalt teed veel valmis saanud siin, aga see tuleb, ma arvan. Oleme uues kohas. Jälle on tüdrukud tellinud omale kõik, mis menüüs võimalik on, kõik võtsime. Ja me saame ka uue selle taski täidetud ja me proovime kohaliku alkoholi raki. Raki on siis kohalik Balkani siukene kange alkohol, mis on tehtud viinamarjadest või ploomist ja siis neid on siin erinevaid maitseid. Ja selle restorani omanik, kus me oleme, oli mingi, et mul on raki, minu enda raki, nii et ja siis ta ütles, et teeme kõik koos ja üldiselt seda tehaksegi siis kodustes tingimustes. Kodune puskar on see. So how old is this raki? 7 years old, aged in an oil barrel. And it's my raki, I made it. Okay. Just like sip it. No, I don't prefer zip it. Oh, I don't like to suffer that long. Suffer? Okay. How you say in your language? We say terviseks. Terviseks. Where are you from? Estonia. Estonia. This is a sexy town. But how do you say? Gezuar. Kesual. Gezuar. Kesual. Gezuar, that it means happy. Ah. Kesuar. Kesual. Gezuar. I'm gonna take half. Oh. This is strong. Yes, Hmm. but small. Smoky. Smoky, yes, because we kept in an oil barrel. Ah, okay. Very strong. How many? 48. We usually drink vodka, which is like 40 in Yes, Estonia. but vodka has a strongest flavor. It's Yeah, stronger maybe, in yeah, the maybe, throat. yeah. Vodka is stronger in the throat. And normal raki is very strong in the throat when you drink it, but this is less strong in the throat because all the high toxins has evaporated from the barrel and became like more dense and better. Very Oh, interesting. thank you. Thank you. You're welcome. I'm gonna let it here. After food.
pean pudelist. Tundub, et täna läheb peoks. See maitseb Veits nagu konjak, ma ütleks. Siuke konjakilaadne. see tekitas minus natukene kuidagi see, mida meile Vietnamis anti Ha Giang klubis Happy Water, et see on siukene sarnane, aga sellel on hästi siuke nagu sügav maitse, et Vietnami sellel Happy Wateril ei olnud nagu, sa võtsid lihtsalt nagu siukest kuidagi bland, aga kange asi. Ja see on sama, aga siin on nagu siuke smoky ja see on rohkem nagu siukest põhja. Ise olen ka nüüd heavy alkoholi connoisseur. Mis see sõna oli? Läks meelest, aga me saime 2 taski täidetud. Come on. Kanju. Ei, mul ei tule meelde enam, aga see tähendas happy. Happy. Me küsime uuesti. 2 taski tehtud. Let's go. See on siis nende oma tehtud sai. 3 erinevat kastet ja see oli siis see Fergese, mis on siis mingi kohalik värk. Ja Cassandra, mis sa ütlesid nagu see maitses? Nagu mingi tomatipasta. Ja. Samas veits nagu ma ei tea, mingi ricotta juustu ma tunnen, et see on siuke juustune, aga siis ongi jah tomatiga. Siuke interesting, aga siin feta väga maitsev. Oliivid. Mina nüüd kui oliivi ekspert, sest et ma olen täiskasvanud ja hakkasin sööma oliivi lõpuks. Siin ei olnud oliivid, aga eilses kohas olid. Jah, põnev. Another day, another list full liha. Lihakäntsaga tüdrukutele antud. Ma enam ei mäleta, mis see oli mis, aga... Tõesti ei öelnudki ju, ütles ikka. Ütles mingi kotlet, see oli vist mingi... Ei tea. 5 minutit hiljem. Nali läks kauem, aga no... 10. Ütleme nii, et... Sellel ei olnud midagi viga. Sellel ei olnud midagi viga, aga see liha oli väga üleküpsetatud, nagu väga üleküpsetatud, aga vähemalt... Üks kotlett oli ja kõige parem oli sai, see tšiki kaste ja salat, aga liha oli suht ikkagist ja vähemalt good thing, et vähemalt ei olnud ühtegi karva, nii et a win is a win. A win is a win. Tüdrukud tulevad õlle jooma, küsitakse small või large, mõtleme iga võtame large, et noh, seal nüüd muidu peame jälle ühe juurde võtma, et see on umbes nagu 2 tavalist ja see on ju 2 purgi täit on äkki see large. Mis asi see nagu, mis suurus see isegi, ma ei ole elus ka nii palju õlle ära joonud. Oktoberfest. Täielik 0,5 liitrit. Ostsime 8 eurist kaardid. Aga ühtegi mängu ei mäleta. Ega reegleid, nii et grabi fun. Tulime ühte baari, kus me oleme varem olnud selleks, et tasub pähkleid saada. Aga see isopiir siis, mis me jõime, maksis, arvake palju maksis see isopiir. Ma ootan. Arvasti ära. 2,5 eurot. 2,5 eurot. Üks asi, mis me veel avastasime, kui me nädalavahetusel siin ringi käisime, et kõik jõid õlle. Täna on esmaspäeva õhtu. Kõik joovad espressot ja vett. Me oleme ainukesed siin, kellel jälle õlle ees. Ja teised kõik vaadake, piiluge. Huvitav, mis siis juhtus, et homme tööpäev, et ei saa juua. Ei, aga me oleme šokeeritud, et 2,5 eurot ainult selle õlle ees pidi maksma. Nagu andke veel 10 tükki reaalselt. Tõmbasid tagumiku küll. No, nii koleda vaatega bensiinijaams. Mul täpselt siuke tunne, nagu ma oleks Spike Kids 2. Õnneks ise ei pea tankima, tangitakse sinu eest. Nagu... Cray. 50 eurot või? Aga no full paak. Sellise vaatega tanklas. Tüdrukud otsivad raha, et tollijonule maksta. Tollijonu vaatab teile otsa, ütleb you can go. I was like, sure? Yes, ja tegi silma ka veel. Väike wink. Me nüüd siis oleme Logara Passil, mis on üks kõige cinemaatikumaid, panoraamikumaid, vinematikumaid sõite. Säästme praegu 2,5 eurot. Ja, milline win? A win is a win.
ma saan teha ära loomaga pilti. Seisa. Tone. Yo, chat. Is this real? Is this real, chat? Kui teid huvitavad, mis metsloomad siin on, siis me avastasime, et Albaanias on hundid, karud, delfiinid, flamingod. Siuke tavaline nähtus. Nüüd siis teate. Market Niku. Hey. Come on, Market Niku. Let's go, brothers. Let's go. Tüdrugud are on a mission. Tere! Oh my god, brother komistas. 3 looma on jälle. Jälle, kesklinn on seal. Meie majutus on siin. Siin on iso auk. Kas see nüüd, keegi pani meie eest nüüd vaatamata. Me vaatasime vaid vaateid ja hinda. Muu oli suva. Kui meil ei ole merevaadet, siis mina hakkan reaalselt räuskama, sellepärast mina puuksin merevaate. Me lihtsalt alla minema ju. Ei, left. Aga vaata, noolt näitab ju, et alla mine. Mine vasakule ja vaata, mis saab vasakule. See objektiil ju. No kui meie kodu on objektiil. See on see kuradi korter nagu nii. Objel praegu isiklikult. See ongi meie hotell. Ai, väga mõnus. Aga kuhu nüüd siis? Alla vist. Siin on toikad ju. Ma räägin. Me oleme täiesti vales kohas. Meie parkla on seal. No nii, katse 2 siis. Vaatab, kuhu siit saab. Hea majutus. Jah, seal on see park. Ei, hästi pukitud, ütlen ausalt. Nii, me ei teadnud, et meil on nagu mingi eesruum köögiga ja... Oota, avame kõigepealt sellega on niimoodi alanud. Ei! Okei. Vaata seda. Tere tulemas minu härmed. Koitõmed. Hakkab siin niimoodi Insta-pilte tegema, et vähe ei ole. See ongi see seaside view. Sideways. Campaign. Jõudu. Okei. 68 € 2 ööd. Nagu... ruumi küll siin, et pidutseda. Paneme selle Tinderi huuga. Ei. Toilet. Nii ilus. Meil on isegi shampoo. I'll take that. Ma ei lähe alla. Aga... Welcome to Sarande. Sarande, sest täielik siuke kuurort. Linn. Hästi nünnud väiksed tänavad. Aga siis on kõik on kinni. Meie veetestija läheb. Sooja kui eile. Tõeliselt? Jah. Mina Sarandes. Me oleme siin ainult 2 päeva ja homme me tahame minna Sarandest välja populaarsesse kohta, kus on ilusad rannad. Üks minu tuttav ütles, et see pidi olema lamp, aga oma silm on kuningas, nii me vaatame ikkagist järgi, nii meil ei ole väga palju aega, et siin Sarandes nautida. Täna on apparently viimane kõige ilusam ilm, homme on juba vaikselt pilves ja siis hakkab sadama. Nii et veitsa
siuke bittersweet. Kahju, et ei ole rohkem. Tahaks nagu full siukest ühte päeva, kus lihtsalt oled rannas, ujud, võtad päikest. Kuna Sarande on siuke kuurortlinn, siis siin pidi olema palju kallim ka. Praegu käisime suveniiripoes, siis olid ikka hinnad suht krõbedad. Väiksena, kui Kariibi mere piraadid välja tuli, oli mu suurim unistus saada piraadiks. Ja ma olen alati tahtnud piraadi laevale minna ja palvetanud vasta. Oh my god, oh mein Gott. AM. Ja AM on ka Albaanias. Seal on New Balance'i, Adid, Nike, huvitav, kas need on originaalid? Kindlalt. Kindlalt. Tõin siis sõbranna kogemata kui ülikallisse kohta. No mitte ülikallisse, aga ikkagi Albaania kohta päris kallisse kohta. See ma vaatasin, et see on meie kodu lähedal. Tuleme siia, et Albaania vein. Ja see on siis kala seafood place with sunset view ja kohaliku veiniga. Ja proovime siis. Maitseb nagu tavaline Albaania vein. Mul on siuke suvitsune, siuke hästi huvitav. Ma arvan, sulle ei meeldi. Ma ei tea, sinu oma on jah, veits siuke veita. Sinu on jah. 6 eurot näos. Mul 5. Annab tunda. Pasta enamjaolt 12–13 eurot ja pearoad kallimad 15+ eurot. Aga näkku läheb ikka lõpuks mingi 20 eurot. Kui te vaid näeksite, mis meie homne hommikusöök on. Nii et varsti näete. You win some, you lose some. We're cooked. Chat, we're cooked. Eestlased on kassa selja taga. Meil sai läbi see, et saame kõikidest asjadest rääkida. Suvalisi asju lihtsalt välja öelda. It's over. So now we're from Latvia. Yeah. So today, guys, we're talking about. Why do I look like? Should we get another one? No, What we about- have beer. What about our bar? Where we live, we have a bar, a shisha bar, and also we have beer. And we bought some cheeses to try. Weird cheeses. Weird. But why do I look like I have 8? Chat. Õlu oleks hea homme rannas. Keegi peab vist sõitma. Lähme vaatame korra, mis seal all baaris pakutakse. Äkki me saame ühe kaasa võtta? Näost ära kuidagi. Ma ka. Me peame ruttu ära minema. Muidu me veel libastu. Maybe you can make a recalculation and... Yeah, sure. Thanks. Mulle meeldib see teenindaja. Mulle meeldib teine. Ega ei saa meeldib teine teenindaja. Me piilume neid siit august. Šana kada srombat sa nagu nõudsne. Oma välja mõelda. Miks ma arvan, et teil ei ole siukest head kuulmist? I'll just pay. Sister is paying. Oi. Nii palju läks maksma. 40 eurot. Thank you. Thank you so much. Nice evening. You Bye. too. What for me? Cassandra Vega seal. Ja see on minu. Tahad sa otsaga? Šunaga nemad snäga teevad seal. Miks sa ei taha muga välja mõeldud keeles rääkida? Jaa.
Что мы снова снапа снова? Что мы снова снапа? Чекайте. Ma filmisin, ma ei filminud, 2 kassi oli siin. Tegin ja 2 tükki hüppas ämbrist välja, 4 on neid nüüd. Kassilause. Ja nad lihtsalt niimoodi. These are your kittens? Baby. There's so many. I have only 4. Only. So small. You're so small. Only red? No, we don't want red. What ears do you have? Have you tried? Yeah. We can have kortša. 2. Yeah. Ei, see oli nii vald, kuidas need kassid hüppasid siit ämbri. Jälle ma ei saanud peale. Iga vanad head eestlased, tõmbad ühe väikse sipi seda alkoholi. Ja kohe on vaja juurde minna ostma. Mingi punast veini, aga noh, kui ma selle juba lahti teen, siis ma pean teile terve pudeli müüma. Ei, sealt jookseb minu piir. Ma ei oska piiri pidada. Kas sealt? Aga sealt jookseb minu piir. Mitte, et me pidime ostma selle õlle, eks ole. Tegelikult endal on kapis 2 õlle olemas. Mina mõtlen randa mulle. Mina pean sõitma. No kuule, kui sa ühe õlu ära jõud, siis ei tee sul mitte midagi. Lähed ujud välja selle. Mr. Lova. Vennad läksid vale ukse taha, lihtsalt rammisid seda. Räägivad, kuidas mingi Türgis ja räigelt teeme viina. Minust võiksid eestlast ka olla seda. Sütamaja. Maksad nii palju raha. Mis juhtus? Ma ei tea. Chat, you're cooked. Sütamaja.